Saifeleri ipranğan muqaddes Quran-ı Kerim kitabı, sürgünlikniñ meşaqatlarını öz saipleri ile keçirgen eski degirmen, bir vaqıtları qadın-qızlarnıñ ince bellerini yaraştırğan kümüş quşaqlar, üç yızlıq namazlıqlar, dülber, nazik nağışlar ile bezetilgen marama ve yüzbezler. Böyle eşyalar aman-aman er bir qırımtatar qorantasında saqlanıp qalğandır. Bu Quranımız ise Zera Bitaynıñ on doquzıncı asırda yaşağan Zera Bitaynıñ bitasından qalğan Qurandır. Ey, sevimli Qırımım, vaqıt keldi, yorğunım, Saña açam sırımnı, soñ sözümni, yırımnı. Şimdi bu Quran bizim odamızda başımıznıñ ucunda asılı tura. Aile degerlikleri konkursınıñ esas maqsadı, yaş nesilge Vatan, millet ve anenelerge nisbeten sevgi ve ürmet kibi duyğularnı aşlatmaq, yañı tehnik vastalarnıñ yardımı ile tecribelerni arttırmaqtır. Aslında biz böyle tüşünip baqtıq da, aqıl tanışıp, birinci, ekinci, üçünci, beşinci yerler ayırmayıq dedik. Çünki er bir iş bu olar içün bir degerliktir ve bizim içün de olarnıñ degerligi pek büyük bir qıymetli bir şey olıp çıqtı aslında. Eşyalarğa yañı ömür bergen balalar öz çıqışlarına büyük mesüliyetlik ve meraq ile yanaşıp, olarğa ilim çizgilerini bermege tırıştılar. Aqmescitteki halqara mektebiniñ dörtünci sınıf talebesi Muhammed Umerov ayrı bahşışqa nail oldı. Men keldim birinci, ekinci, üçünci yer almamağa degil, men sadece keldim iştirak etmege bu konkursta. Aslında, ne vaqıt ayta edim, o qadar çoq adam edi, men de qorqtım. Belediyeşınaslar külerler, maña aytalar, maşalla, maşalla. Men bilirdim, olmasa men yaramay aytmadım, men güzel ayttım. Men bugün pek quvanam, çoq-çoq sağ ol aytmağa isteyim Zarema Şevketovnağa, mektebimizniñ müdirege Zenife Şecelilovnağa. O er, er vaqıt maña yardım ete. Böyle mevzunı begendim ve daa iştirak etmege istedim. Tedbir Közaydın resurs informatsion merkezi, Yañı dünya gazetasınıñ muarririyeti tarafından ve bir sıra iş adamlarınıñ qoltutuvı ile ötkerildi. Şükürler olsun, sponsorlar tapıldı. Meni quvandırğan bir şey oldı, belli firmalardan ğayrı, BB-City, Bizim taraf, Prometey, İmpeks kibi şirketlerniñ saiplerden ğayrı, yap-yaş balalar, iş adamları, içinde qızlarımız da bar, Elzara Fukala, Alim Abdullayev, Edem Ametov, Ervin Bekirov kibi yaş balalar endi bizneslerini bir yolğa qoyıp da bir firmalar açqan balalar, endi çalışıp başlağan balalar özleri biz de yardım eteyik dep teklif ettiler. Merasimde Közaydın mediatekası çerçivesindeki yañı işlerniñ taqdimi de olıp keçti. Konkurs işleri virtual müzey saytında ve Balalar dünyası gazetasında neşir etilecek. Balalar içün yarış eñ sevimli eglencedir. Teşkil etilgen konkurslar balalarnıñ istidatını, qabiliyetlerini inkişaf ettirseler, olarnıñ qıymeti daa büyüktir.